Шупашкарта самбо енӗпе Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑксен турнирӗ иртрӗ. Ӑна ҫӗршыври тата республикӑри самбо федерацийӗсен ертӳҫисене асӑнса йӗркеленӗ. Вӗсен пурнӑҫӗ авиакатастрофӑна пула вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ку инкек 10 ҫул каялла Пермь ҫывӑхӗнче пулнӑ. Самолет ӳкнипе пурнӑҫран уйрӑлнӑ 88 пассажир йышӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри самбо федерацийӗн попечительсен канашӗн пайташӗ Геннадий Трошев генерал-полковник, пӗрлешӳн пӗрремӗш вице-президенчӗ Владимир Погодин тата Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, самбо енӗпе тӗнче класлӑ спорт мастерӗ Александр Трофимов пулнӑ. Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑрту вӗсен мухтавлӑ ӗҫӗсене аса илни. Никама та манматпӑр, вӗсене асӑнатпӑр. Вӗсене асӑнса ҫав пулӑм ҫинче ҫӗнӗ ҫамрӑк Раҫҫей Федераци граждансене ҫитӗнтеретпӗр тесе каласшӑн. Турнир спортсменсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Кашни виҫе категорийӗнче палӑрнисем Раҫҫей ӑмӑртӑвӗн финалне хутшӑнма ирӗк ҫӗнсе илчӗҫ. Чӑваш Ен спортсменӗсенчен пьедесталӑн чи ҫӳлти картлашки ҫине пӗрремӗш Данил Данилов хӑпарчӗ. Унпа кӗрешекен Пушкӑртстанри Эмиль Аглиуллин икӗ ҫул аслӑрах пулин те Данил ҫӗнтерӗве алӑран вӗҫертмерӗ. Чӑваш Енри самбо шкулӗн чысне Павел Иванов та ӑнӑҫлӑ хӳтӗлерӗ. Вӑл 52 кило виҫе категорийӗнче мала тухрӗ. Пирӗн ушкӑншӑн виҫҫӗмӗш ылтӑна Юрий Пушкин ҫӗнсе илчӗ. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ командин пурӗ виҫӗ ылтӑн, икӗ кӗмӗл тата тӑхӑр бронза. Раҫҫей финалне хальлӗхе путевка илеймен самбистсен раштав уйӑхӗнче тепӗр шанӑҫ пулӗ. Ун чухне Атӑл федераци округӗнче ӑмӑрту иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вячеслав Ильин.